Oke pemirsa, masakan saya hari ini, saya ini dalam keadaan sudah selesai masak. Masakan saya hari ini adalah beleceng kangkung, yang mana kangkungnya kita rebus, kita iris tipis-tipis, dan kita rebus. Sambalnya bawang merah, bawang putih, tomat. Kalau pemirsa ingin sambalnya tidak cepat basi, tomatnya ambil sisi luarnya aja, terus bijinya kita buang, terus lauknya kita ada telur rebus. Oke pemirsa, telur belecing ditambah telur rebus. Kalau anak saya suka dengan telur goreng, dia ada sambalnya sendiri, sambal tomat tanpa ada cabenya. Dan suami saya suka sambal super pedas ditambah dengan telur rebus. Oke lah pemirsa, masakan hari ini dari saya, atau menu keluarga kecil saya hari ini, kangkung pelecing kangkung, telur rebus, telur goreng. Selamat mencoba pemirsa. Bye.